La mer couvre la majeure partie de la Terre. Depuis des millions d'années, elle est là. Avant les villes, avant l'homme, avant l'histoire. Nous sommes dans l'océan, à notre époque, aujourd'hui, mais aussi hier et bien avant. La mer ne change pas vite, elle avance lentement, elle observe le temps passer. Sous sa surface, un monde entier respire. La lumière du soleil traverse l'eau. Elle devient plus faible en descendant. Les couleurs changent, le bleu domine, puis le noir. C'est ici que vivent les poissons. Ils sont anciens. Ils étaient là bien avant nous. Ils ont survécu aux grandes extinctions. Ils ont vu la planète se transformer. Les poissons sont essentiels. Sans eux, la mer meurt. Et sans la mer, la terre souffre. Près de la surface, la vie est rapide. L'eau est chaude. La lumière est forte. De petits poissons nagent en groupe, des milliers ensemble. Ils bougent comme un seul corps. Ils brillent sous le soleil. Ils mangent de minuscules formes de vie. Ils servent de nourriture à d'autres. Ils sont la base de tout. Autour d'eux, la menace est constante. Chaque seconde compte. Un mouvement trop lent peut être fatal. Plus près des côtes, les récifs apparaissent. Des structures vivantes, fragiles, colorées. Les poissons des récifs sont différents. Leurs corps sont petits, leurs couleurs sont vives, bleu, jaune, rouge. Ces couleurs ne sont pas un hasard, elles servent à prévenir, à séduire, à se cacher. Chaque recoin du récif est occupé, chaque espace a un propriétaire. La vie y est dense, active, bruyante sans son. Certains poissons nettoient les autres, ils mangent les parasites, ils maintiennent la santé du récif. Sans eux, tout s'effondre. Plus loin, l'eau devient plus profonde. La lumière disparaît peu à peu. Le froid s'installe. Ici vivent les grands nageurs, le thon, l'espadon, le maquereau. Leurs corps sont faits pour la vitesse. Leurs muscles sont puissants. Ils parcourent des milliers de kilomètres. Ils relient les océans. Ils transportent la vie. Ils équilibrent les populations. Puis viennent les prédateurs, silencieux, précis. Le requin avance sans bruit. Il ressent les vibrations. Il détecte le moindre mouvement. Il ne chasse pas par colère. Il chasse pour vivre. Il élimine les faibles. Il maintient l'ordre. Sans lui, la mer perd son équilibre. Plus bas encore, le monde change. La pression est immense. Le noir est total. Ici, le soleil n'existe plus. Les poissons des profondeurs sont étranges. Leurs corps sont mous. Leurs yeux sont grands. Parfois absents. Certains produisent leur propre lumière, une lueur faible, presque magique. Cette lumière attire, ou effraie, ou trompe. Dans ce silence absolu, chaque énergie compte, chaque mouvement est calculé. La vie y est lente, mais elle existe. Sur le fond marin, d'autres poissons attendent, plats, immobiles, cachés dans le sable. Ils se confondent avec le sol, ils disparaissent aux yeux des autres, puis frappe en une fraction de seconde. La mer est pleine de stratégies, rien n'est laissé au hasard. Chaque poisson a une fonction, chaque espèce joue un rôle précis. Ensemble, ils forment un système fragile. Depuis longtemps, l'homme observe ce monde. Il pêche, il étudie, il exploite. Mais aujourd'hui, l'équilibre est menacé. La surpêche vide les océans, la pollution étouffe la vie, le bruit perturbe les migrations. Les poissons disparaissent, lentement, silencieusement. Quand un poisson disparaît, un autre souffre, puis un autre encore. La chaîne se brise. La mer donne beaucoup, mais elle a ses limites. Les poissons nourrissent des milliards d'humains. Ils soutiennent des économies entières. Ils maintiennent l'oxygène de la planète. Ils sont invisibles pour beaucoup, mais ils sont indispensables. Sous chaque vague, une histoire se déroule, une lutte constante, une adaptation permanente. La mer ne parle pas, mais elle montre. Elle montre ce qui se passe quand l'équilibre existe et ce qui arrive quand il disparaît. Les poissons continuent de nager, encore, pour l'instant. Ils sont les gardiens silencieux de l'océan, le cœur vivant de la mer. Et tant qu'ils seront là, la planète respirera encore.